ሰላማት፣ ከመይ ቀኒኹም? ትግርኛ Deutsch lernen። ሎሚ Quizfragen Teil 2። ሓሙሽተ ሕቶ ክህበኩም እየ። ድሕሪኡ ከዓ 20 ሴኩንድ፣ 20 ሴኩንድ ግዜ ክህበኩም እየ፣ ባዕልኹም ትፈትንዎ። ድሕሪኡ ከዓ ነቲ መልሲ ክህበኩም እየ። እንተ ኩሉ ናተይ ቪድዮ ርኢኹሞ፣ ነቲ ሓሙሽተ ሕቶ ክትሰርሖ ይኽእል ኢኹም። ኣብ መወዳእታ ከዓ ከም ኩሉ ግዜ Bonusfrage ክህበኩም እየ፣ ባዕልኹም ትሰርሖ። Und next ቪድዮ ነቲ መልሲ ክህበኩም እየ። እንተ ነዚ ሓሙሽተ ሕቶ Level 1 ንብሎ፣ እዚኣ Bonusfrage ከቢድ እያ፣ Level 2 ወይ Level 3 ክትኸውን እያ። ግን ቅድም ነቲ መልሲ ናይ ዝሓለፈት ቪድዮ ሕቶ ክህበኩም እየ። Übersetzen ንሕና ብዙሕ ግዜ ክህልወና እዩ። ብዙሕ viel ማለቱ። ስለዚ B፣ C ክትኾኑ ኣይኽእልን እዮም። ሕጂ ግዜ ብክህልወና ንገብሮ ብትግርኛ፣ ኣብ ጀርመን ከዓ ብ haben ልክዕ ከምኡ እዩ። ስለዚ viel Zeit haben ክትኸውን ኣለዋ። እዚኣ ብ sein ኣይኮንን እያ። D ነራ ፈሊጥኩማ ከዓ ብራቮ። ሕጂ ቀዳማይ ሕቶ፣ ቴማ Plural ኣርእየኩም ኣብ Nomen und Artikel Teil 3። ሕቶ፣ wie lautet der Plural von der Computer? A, die Computers, B, die Computer, C, die Computerer ወይ D, die Computern? 20 ሴኩንድ ሕጂ። ሓራይ፣ ኮምፒውተር ካብ ካልእ ዓይነት ቋንቋ እያ። ስለዚ ብ S ክትኸውን ኣይትኽእልን፣ ወይ ER ወይ N። B እያ። Der Computer Singular፣ die Computer ከዓ Plural። ንቀጽል። Aufgabe 2፣ ሕጂ ቴማ Singular። Wie lautet der Singular von die Indizes? ኣርእየኩም ነረ ከዓ ኣብ Nomen und Artikel Teil 3 ቪድዮ። A, das Indiz, B, die Indize, C, der Index ወይ D, der Indix። ቀሊል ኣይኮነትን፣ ግን ኣርእየኩም ነረ ነዚኣ ቃል፣ die Indizes። Die Indizes እቲኣ Singular der Index እዩ። Der Index ግን die Indizes። እዚ ጥራሕ ናይ ምምላጥ እዩ፣ Vokabeln lernen። ንቀጽል፣ Aufgabe 3፣ ቴማ Wochentage። ሕራይ፣ Morgen ist Mittwoch. Morgen ist Mittwoch. Welcher Tag war vorgestern? Morgen ist Mittwoch. Welcher Tag war vorgestern? A, Montag, B, Freitag, C, Sonntag ወይ D, Dienstag? Morgen ist Mittwoch እንታይ ማለቱ? ጽባሕ ረቡዕ እዩ። ሕጂ እንታይ ዓይነት ማለት እያ? ቅድሚ ትማሊ፣ vorgestern ቅድሚ ትማሊ ማለቱ። እንተ ጽባሕ ረቡዕ እዩ ማለቱ ሎሚ ሰሉስ ክትኸውን ኣለዎ። ሎሚ ሰሉስ፣ ስለዚ ቅድሚ ትማሊ ሰንበት። ሕራይ፣ C, Sonntag። ኣርባዕተ፣ ቴማ Possessivpronomen። Die Tasche gehört der Frau. Das ist Punkt, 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 Tasche. A, ihr, B, seine, C, ihre ወይ D, dein? ተማሂርናዮ ነርና ኸኣ ኣብ ቪድዮ ፖሰሲቭፕሮኖም። Die Tasche እያ፣ die Tasche ማለቱ ፌሚኒን። ስለዚ a ihr und de dein ክትኸውን ኣይኽእልን እያ። ብseine ወይ ihre ክትኸውን ኣለዋ። ሕጂ die Frau እያ፣ ማለቱ ሰበይቲ፣ ንሳ፣ ንሳ dritte Person Singular feminin። እዚ dritte Person Singular maskulin እዩ። ስለዚ ze ihre፣ ze ihre። Aufgabe 5, Thema Sein und Haben. Übersetze. ኣነ ተሃዊኸ ኣለኹ። A, ich habe es eilig. B, ich bin eilig. C, ich hatte es eilig. ወይ D, ich werde eilig sein. ተሃዊኸ ኣለኹ ማለቱ ፕሬዘንስ፣ ምሽ? እዚ ማለቱ ፕሬዘንስ፣ Gegenwart፣ ናይ ሕጂ ግዜ። እዚ ich hatte es eilig ናይ ሕሉፍ ግዜ እዩ። Ich werde eilig sein ኸኣ ናይ መጻኢ ግዜ። ስለዚ ጥራሕ A ወይ B ክትኸውን ኣለዋ። ኣብ ጀርመን eilig ከመይ ንገብሮ? Eilig haben። Eilig haben፣ nicht eilig sein፣ eilig haben እዩ። ስለዚ B ኸኣ ጌጋ እያ። A ነይራ። A። ንገሩኒ፣ ከቢድ እዩ ወይ ቀሊል እዩ? ሌቨል 1 ኢለዮ። ስለ እንተ ኩሉ ናተይ ቪድዮ ርኢኹሞ ክትሰርሖ ትኽእል ኢኹም። ሕጂ ከቢድ ቦኑስ ኣውፍጋበ ባዕልኹም ትሰርሖ። ድሕሪኡ A፣ B፣ C ወይ D ትጽሕፉለይ ኣብ ኮመንታር ወይ ፌስቡክ፣ ትዊተር፣ ኢሜል ከም ኩሉ ግዜ። Und ኔክስት ቪድዮ ነቲ መልሲ ክህበኩም እየ። Thema Sein ኸኣ übersetze። ንሱ ሎሚ ኣብ ገዛ የሎን። A, er ist heute kein zu Hause. B, er war heute nicht zu Hause. C, er ist heute nicht daheim. ወይ D, er ist heute nicht zu Hause. ጸሓፉለይ እንተ ደሊኹም። የቐንየለይ።